¿Qué pasaría si metes un celular al microondas? Parece una prueba rápida para Internet, pero en realidad puede dañar el teléfono en segundos. El microondas hace reaccionar piezas metálicas y puede calentar la batería muy rápido. Por eso un celular ahí dentro no es un experimento seguro. Lo curioso es que mucha gente lo pensaría por morbo. Pero si el teléfono se calienta mal, el daño puede ser permanente.